дарный гитне, матур гитне, вот специально для вас подарок сейчас будет, да, можете его забрать по стану с собой, да? Шутка, конечно, Шайрамас, да. Хороший барин, классный барин, автор-исполнитель, Ильнар Гельманшин! Таджик, да, серьезно, что ли? Откуда они? Таджикистан! Таджикистан, оказывается, тоже есть. Дослар, давайте. Ильнар Гельманшин, автор Башкаровича. Юрче, популярный артист. Эй, Касиновсус. Рахмет, Рахмет. Эй, добро. Вот, вот Астана сидит, Ильнар. Там Таджикистан внизу. Ай, Бигзу, Рахмет. Пара ли кузьмина, кара ли кузьмина, кызнар, айдам, бирге. Сүйу қайда қалған, адашқан мәлі, саташқан мәлі, сенің көңіл нешек, менің де жұлғырды. Қаралды есімі, қаралды күсімі, қарысы бір сөзсіз, қараштан сезілі, көңілден көңілге, үректен үректе, ерақлы ғашара. Игелік сен күтмән, үзләген табылған, қайшандыр ұлбылған, қайшандыр ұлымызыны, ялқан ұлтырас салған. Қарайды үйтімән, қарайды күсімән, барысы бір сөзсіз, қараштан сезілән, көңілден көңілген, еректен үйреген, ерапты қошаран. Қаралы күсімі, барысы бір сөзсіз, қараштан сезілі, көңілден көңілге, еректен еректе, еректі ғашада, ол қыстан сезілі, сезілі. Сонғы сөз текмеген, қайшандыр бәқіттен, башымыз сәйлерген, біз шол ялқынымелен, өмірге бейілген. Қаралы есімі, қаралы көзімі, барысы бір сөзсіз.